амыр-мендизи-биле, эргим чаштарывыс, өөреникчилер, хүндүлүг ада-иелер болгаш башкылар! 90 аът долганып четпес токкулчак хүрең өргээвиске, Тыва үндезин культура төвүнге, тоол мөөрейлеринге идепкейлиг киржип келгениңер дээш, силерге канчаар-даа аажок өөрүп, мөөреевистиң ийиги кезээн эгелээрин чөпшээреп көргер. Көнү чип турган. Мортай башкының оозу илерей бээрге, караанга көзүлген күскези-ле чиптер апарган. Инек адаарга борадааш, адыр-дуюглуг-даа болзумза, аар амытан мен, черже киир базыптайн дээш, бажар орта мечи тургаш, чай кыш дивейн, чашпан башта аайы-биле ар чулгуп, оът-сиген дилеп чоруур болур сен, инек. Шара думчуунуң суун ишпес мен дээни база шын-дыр. Инир чылын күзүн шара думчуунуң төрезинге доңа берген дошту чылыпчага каап тургаш, диккен арага болгай деп, оолдуң чугаалап олурганы шын-дыр деп, авазы сөглээн иргин. Ынчаарга мени карачал кижиниң төлү-дүр сен деп чүге ынча дээр ол? Деп хаан айтырган. Ынчаарга, оглум, сени мен хаан кижиден эвес, карачал кижиден төрээним шын чүве. Ынчангаш оолдуң чугаалап олурганы ол-дур деп, авазы сөглээн иргин. Хаан-даа чүү боор, авазының чугаазынга бүзүреп, эртемниг оолду эң-не шынчы, ак сеткилдиг дээш, магаданчыг чаагай йөрээлин салып, мактал-шаңналын бергеш, чорудупкан хаан. Эртемниг оол-даа оруктап чоруй барды, мен-даа оруум-биле чанып келдим. Арга тыва чемнеп чоруй барды, ыйнаан деп адыг оолдары чугаалаан чүвең иргин. Аал-оран эки-ле турар бе? Мал-маган сол-ла бе, дыңнакчылар? Ада-өгбелеривистен дамчып келген аажок солун тыва астың тоолу Чыраа Кулуннуг, Тере-Хөлден келген 3 А класстың өөреникчизи Доржу Айдыс ыдып берейн, дыңнаңар, чаа. Шаанда эртенгиниң эртезинде, бурунгунуң мурнунда буга дегем ыйызы уступ-дүжүп турар шагда. Чеди бөрү дөңгүр өшкүнүң ийис оглун чиптиңер дээрге, чеди бөрү тургаш: «Сээң дөңгүр өшкүң ийис оглун чиир хамаан чок, Каратык хаанның безиниң казызын төдүп чадап чыдыр бис» – деп-тир. Шиижеге кушкаш оон хорадааш, баг аткан оолдарга кээп-тир. Баг аткан оолдар: «Чеди бөрүнү адып кааптыңар» – дээрге, Шыяан ам-биле хүн хаан чигир чимизин чип олурарга, кымыскаяктар чигир долганчызын ызырып алгаш чорупканнар. Бир бичии кымыскаяк улуг хемчээл чигир долганчызын ызырып алгаш чоруп олурда, аңаа улуг кымыскаяк таваржы бергеш: «Меңээ бо чигириг берем» – деп-тир. Экии шупту. Баян-Хол ортумак школазының 4 «Б» классының өөреникчизи Борзуков Ролан-дыр мен. Тыва улустуң тоолу «Шимчээкчи бөрү». Шыяан ам аргазынга аштаан, эзин миңгелегдээн, ижер чирин тыппайн, ишти-хырны куругаан, аскы-дижи шаккылаан, аштаан көк бөрүлер өзүп, арыг арарып, өрү көрүп эзип каап, улай-улай улужуп, улай-улай улужуп, улужуп, эзин кезип, элек түреп, арга кезип, аштап-суксап, таа каш санныг чүве көөр бөрү улчуп чораан чүвең иргин. Өөреникчизи Дажын Наиля. Тыва улустуң тоолу «Алдын кушкаш». Шыяан ам бир-ле черге ирей кадай чурттап чораан чүвең иргин, ой. Арга тыва ыяштар дээш, ашак кижи базылапкан, ирик төшке чеде бергеш, ийи бир-ле согар орта алдын кушкаш үне алгаш, айтырган-даа чүвең иргин. Амыргын-на. Амыр-мендиңерни айтырбышаан, бодумну таныштырыптайн. Мен болза Эрги-Барлык ортумак ниити билиг школазының 4 «Б» классының өөреникчизи Монгуш Эдуарда Артышовна. Тыва улустуң хуулгаазын тоолу «Хадың кыс». Эртенгиниң эртенинде, бурунгунуң мурнунда бир-ле хемге эктин ашкан эъди чок, бажын ашкан малы чок, азыраан ажы-төлү чок, чаңгыс төңгүр кара инектиг, калдар ыттыг ирей кадай чурттап чораан чүвең иргин. Кандыызын-даа хүндүлээр мен, ынчалза-даа төрээн дылым, ыдыктыг кызыл дыным, ийи харлыг чажымдан-на ием меңээ айтып берген ийи ыры сагындырар, ие дылым ындыг кончуг. Филология эртемнериниң доктору деп ат камгалап алган. Ынчангаштың ам боду чай чок болду, маңаа деткипчилептейн дээн ужун. Чай чок болуп чорупкан, ынчангаштың ол Бавуу-Сюрюн Мира Викторовна болза, кым ийик, уруувустуң ады? Адың кым ийик? А? Бо уруувуска болза мындыг сувенирчикти берип турар-дыр. Ынчангаш уруум, көрем, сен кайы школазындан ойсунда, э? Ийе, Кызылдың бо чоогунда чурттап турар сен. Бистиң университетке кээп аалдап, сөөлүнде канчап-даа бистиң университетче кирип кээриңни, улуу-биле улуг аас-кежиктиг болуруңну күзеп тур мен.